Herbert Kro Inut animsopi aphan kachongthui alamki keklang aputhak Herbert Kro lapen ahen asor atum tongsikot pen lamklar kachipi pon. Herbert Kro aphan lahai alamkar bok pon tap kekoi pon thap nepo aphan akoi kipitap arlo susi kejokje athe amethang ta arta kachethan anta ningkan inkoira trokku same halak court agreement along abang kiningkan inkoira nerkep bukache tokdo pusi Herbert Kro atumpe akwati pontu anparta Herbert Kro court along arlo so aphan signature mate ridak sitame kether kiha pensi ki en bol ipu alam sitame lake ahok kali athe hala witness mate hakhi abang ke arlo so ahin pensi docot pinso ahin pen ke inut tave lasi lake arlo sosi pre-plan mate aprang pen bidi keklang tang pen si Herbert Kro aphan kapaching nang ji aphan kabor ipusi Herbert Kro atum pen lamkli arbok pontu arlo sophan Herangkia thengno Herbert Kro asopi pen kapachini pon ateng ki nipo aphan akoi kipi arlo so tangka senami kuti hini lapen hem ihum nangkin pi vek nangji anparta achiklo ajonwang suri kep atangka setame nang pinangji pu alam ta Herbert Kro aphan kihang pado pusi Herbert Kro atum pen arbok pon lasi non abang ki FIR pilo court along alam lelo non ke lo ateng pensi kopi ma akang sai hala abang si koinang ko budak herangkia thengno hinjepon Dikuben karena keraja bang report kami Daily News. Press meet kihang nang ko kathike lahan lo council inut aphau Herbert Kro amen alang likeni di choro ningkam ner keblo kaching kita angbong alang lini di hem bang po hilipen nang ther nang hapo lapen relation do bo angke lapen usul pakai kata kekom lo aku alang di sini di depan dengan medicine yang tidak penting nampak lebih kecil lah bang kom nanti angke mana bang ta kemudian kom baik yang kardong ini nilitum dak non napor cetong nangkok ke athema ini ada perang news long lamklar deh laso aputhak se niliban non clarification naki piphan se nilitum dak cetong nangkok alang lipini ke firstly alang li kichi puje alang arta ke 26 years pu anpen ladak affidavit long ke f court la affidavit long ke alang li 28 years pu si cetong do ladak anpen alang li 28 years pulote ko people se alang li news long ke ni 26 years pu pipulo because ladak ki pu mane ko people lo alang li si a plan do lo anpen alang li naki puje nepinan ni laki nichor ko pini alang li news long ningji la so puthak ta ni li ka ningje ji ke long li isi apiso dotik ba apiso penchi divorce be tik tak ke pun e je alang li apiso akimi pun e divorce be tik tak ke pun e apiso akimi pu ke pun e because second wife pu ke ave court long ke ba Indian law long ke second wife pu ke ave khali kupi do chot mistress pula si alang li phan ke mistress pu ting si punang kok pom ke li tum kali makala an ke alang li ni po phan ke puje ke ther ke hap pensi ke ther ke hap pu alang li phan la so patan ni li tum long non proof do nang li tum phan paklang ikpo Antela dither ki hapu ke jitu la so photo long tensi pini neli phana so photos na la neli tuma neli phana allegation la so na puthak ki wana bang ke la so photo iglo da ke neli phana bang ke ala da khala pini photo long bang ke la son lo neli phaklang ko update lo alang li bang jipa we dat lo setame nang li tum dak thek long ko la ke alang li ta do neli ban arjap jong alang li Hanili ki force kali neng ki hang se alang ta nang ki yo yun lo la se photo bang ke la pe nang ni tum thek long from lo la se neli hin ben ke ki ther ki hap ke neli hin ben ke kroi krik anpen ni ako ki puthuji bang ke lake isi honey trap athema nili athema alang lake honey trap kusi ahok lo lake honey trap kusi li tu matha dam na ko athema laso a court long la affidavit ta hedi neli ke mani ni
Athema laki ni tuma jurisdiction long ke sign ta kali. Hu nogawa jurisdiction long si alang litum ke sign da. Ante laso ke sign da lang litum ke already affidavit hulada ready lap apisi pasign block che phansi alang litum ke claim ateng punang nak. Anpen non alang li ke laso affidavit pensi ni litum han poisa na ke demand laki chokchi ni record dundi. Alang li ko anlo 2 crores poisa na ke demand. Anpen hemi hu inglong chelok long na ke demand anpen 10,000 per month maintenance sa hisap alang li ni dum hana ke ha koson si alang li phan ki pi un pol anan poisa ke machok ta pi ul he laki 2 crores sa poisa ke kaninje ke joy ki anta ke long ke suntu anki non isi alang matha dame me alang ke alang li trapping lo laki ahok lo athema proof ta dolab lo jo lada kalima kala proof ta dolab lo je Mohendro Pongru pusi docot lakuna ke witness ta awi anpen alang li la so declaration pensi poisa hai na ke demand long ji alang li honor ka che claim long je phansi mane alang li claim ka che en po je la hai ke nipot pusi alang li la hai ta ke claim lo mati la ke pilo honey trap lo poisa phansi alang li ke claim lo mati kalima kala anpen inut arluso chini lord je episodo asodo nitum ta ka bujai je ta kali aprang ta bujai lo la so alam ta je abni tundo nang la high claim ri pula support ta nili long video do je alang li kaning je pini pen kene la support ke claim felo pupo angke la so video ke ni pa viral un ni ta un mati anta ni people lo claim kle atima alang li not arluso angke inut arluso je arluso phanchi buji je lo pulo te koma lo buji po alang li alive ding len la kusila so ta ne video pa viral pipe anta non man ke la so evidence ke ne li court long submit po because already la so matter long ke already court long ni tum case file ik lo nipo phanta court along alang li phanta nitum case file lo anpen anamika bongrung phanta nilitu lahanta case pilo anke non ke alang li I think pinile long le pusita penap ambong ke alang li samanta long tu ne pini ada prang ke dodun bang ningje je nili tum ke hem ke bang akro sangho hem ke bang hutna nili tum ajap ta pudundi nilitung ke ponjoy no karbiaron long ta biso bahini ke en ke avi anpen india long alo long ta biso bahini ke en long li apiso rengtik asomar dotik pang ke chok anta apiso dotik apiso pen divorce petik ta ke alang li en long li anke laso pota alang li kipuje ponjoy no pulote alang li aron phan kar kana teng pina Chok chedeji lakini itu ke kita tak